Pini APHLC, All Party Hill Leaders Conference, Foundation Day keseng arni alam kachethanji si neli dak nangbarlo. APHLC ke 1960 aningkan si kaselam cheng. Lake halabangso ahut Assam adang isi pulote Meghalaya, Nagaland kadokave ta lo, inglong arat atum an chetongsi ha Shillong si labangso APHLC senglo. Athema keche aso atum, inglong arat atum aphan kelangrem dokok pen ajok, ilitum aphan kapaphrangji aphan ke aning dokde. La amatsi emethang ilitum ke seta chechinidetlo, inglong arat atum, je itum ta paphrang un halatum ateng, jongsi avarsai le nangpilote pu chinidet amatsi Hill State, separate Hill State kehangji akam halabangso ahut chenglo. Lapen halabang ke tangdetsi itum Autonomous State ta 1969 aningkan ke ilitum Karbi atum aphan ta nangpidetlo, inglong arat atum aphan nangpidetlo. Seta ilitum asongja atum halabangso ahut election pen kehai asongja atum kethekthe apot, lapen rat atum ta kachinine apot hala kethekthe amonit atum aphan election papehai rong pen ajok ilitum Autonomous State ta varthu chorlo. Lapen ajok itum sung-olo, lasi non ke Autonomous State kelongle chot kali, la Sixth Schedule pen itum aphan jakong nangkepi anta ako chevarthu-et, abatai batai kachevarthu. Talks kedo un ahut, MOU, MOS lapen agreement kachetok ahut an, lamdon kachetok ahut an, ilitum Sixth Schedule pen kelongtang ajakong ilitum chevarbomlo, lasonsi theklonglo, lake ketok pen amatsi dokoklo. Lasi non nelitum Sixth Schedule pen angdengpi hini angdengso throksi pen council election kapedo lapen voter list kaselam, laso a-law selam nang, aron selam nangji pulo. Itum a-council atum la national party si keja apot, alanglitum ke high command dokok apot, alanglitum phere si la aron ta selam haihedetlo. Lapen non ta ako selamji pu seta pubomlo, lapen kaselam ta selam arkom seta labang ke panchayat aron pensi selam thuronglo. Athema papa ahut UPDS atum alamdon kachetok along panchayat aron si dengdundet. Angdengpi hini angdengso pho along dengdundet. Lapen ajok ilitum a-autonomous council ke non ke panchayat ason, rong amei su asonsi pinchongthudetlo, pinchongthubomlo. Lasi non ke sarpanch puta government atum itum Karbi Anglong bethe ta appoint thudetlo, papedothudetlo, mukhia puta papedothudetlo. Habe pinpo rong asar tangho, laheihui servan kep, laheihui ke papedothu longledet akam si keklemlo non. Lasi nelitum la election aron selam nangji pulo, alangtum si hai selam haihedet pen ajok nelitum High Court along case klemlo pen hai ta haidetlo. High Court si nelitum aphan council aphan selam non pulo. Seta nelitum kehangvek atum aphan ke selam non pupe. Athema democratic ateng ke election pen kehai atum si selam longchotji. Athema hala election pen kehai atum aphan si rat atum jakong pidetlo, jat ta, jat ajakong ta. La apotsi nelitum hangjo atum abangke, nangjipo atum abangke, ahok ajakong abangke avethudetlo. Lasi nelitum election arjapdunde te cheplang pelo pusi 24 plus organization ke pavethudetsi nelitum APHLC pusi, All Party Hill Leaders Conference pusi, chu 2019 aningkan Arkoi 21 arni nelitum sengdetlo. Halaso keseng, non ke la keseng arni ke non 21 arni vangthulote keseng arni thu ke batai kethom akeseng arni po non ke. Lasi la batai kethom akeseng arni nelitum kachematha thuji aphansi lapen aman kepiji aphansi rat atum aphan ta kapachethanji kopi apotsi la All Party Hill Leaders Conference kedokoklo ma, kopi apotsi la kenangkoklo ma, laso alam kethanji kapachiniji aphansi nelitum la batai kethom keseng pu alam aningkan ke ningkan hini vet lang seta hala keseng abang ke batai kethom po, keseng arni le chematha ram thulote, lasi la kechematha thuji aphansi nelitum Dongmukak along kechokche pen ajok pu anajir keding Dokmoka puver siti, lake Dongmukak alongsi nelitum mei thepo doji pusi chesiklo. Lasi halabangso amei along Karbi kedo-an lapen inglong arat kedo-an lapen ke tribe atum an aphan nelitum choningrilo, alanglitum nangdun nangji. Nelitum APHLC atum ke poisa ave lapen poisa aphan le kachiki ta kali. Monit atum pu politics klemji te poisa dopik nangji pu. Lasi poisa kedo nangji lote la ruling party alongsi cherapdun ver nangji pu kepu atum ta do-o. Amat ruling party atum latum aphan namthudet titi. La amat namthudetpo anke inglong arat akeme akam abang klemthu thekthedet titi. Lasi nelitum abang ke ruling party atum along ta chelangdundedetlo. Lapen ke poisa tangka ta ave, nelitum kachiki ke monit atum aning aklong pen kachinira la election ahut akemenei amonit atum aphan kangvai thekji aphan, lason aphansi monit atum akeme aning abangsi nelitum, akeme aning aphansi nelitum kachiki. Nelitum poisa aphan le kachiki kali. Aphan chikithudetlote lake, poisa aphan le kachikithu pulote lake theklorlo, lake ruling party lapen hala national party atumsi haivekpo lake. Lake chedandun akam ta avethudetpo hala abang ke. Halatumsi haivekpo lapen ke la aron an ta klemkledetpo lapen Karbi atum kevirlo anpar ke. Athema ilitum 951 aningkan ke halabangso a-census ahut Karbi atum muluk kedo-an angbong, bang 100 amuluk angbong, bang 88, 88% do. Lapen tribe atum an inglong aso an chingrumpetlote bang 96, 96% do halabangso ahut. Seta ilitum Sixth Schedule ajakong ta kachechinine, lapen ke la ruling party poisa kedo aling komarli pu mathapo, amat la national party atum along lapen state party atum along dunthuver titi, amethang ajakong, amethang a-party aphan ke chelangledet titi, kachikikedet titi pen ajok non ilitum ke 2011 aningkan a-census along ke Karbi atum bang 100 angbong pen 44 vetlo. Lapen inglong aso an pangrumthu-etlote lake bang 100 angbong pen 55 vetlo. Karbi atum ke 44% non ke, lapen ke tribe atum an pangrum-etlote lake 55% vetlo. Anke natural justice pen pulote lake Karbi Anglong kalilo. Athema Karbi Anglong kipuji pulo tangte natural justice ateng pen ke ong-e-nei seta 100 angbong pen 51 ke dovek nangji. Non ke 44 vetlo. Anke Karbi Anglong itum ke khei kangthim pu chibobom, lun kanbom, seta hala adet abang ke kevir thulo. Lasi adet kevirvedetji aphan, det kaselamji pulo tangte ilitum muluk ke nangji. Muluk nangji lake. Number 1 lo muluk nangji. Number 2 ke longle. Lapen number 3 ke ilitum kachari ajakong itum nangji. La apotsi lapen bang atum ta, itum ta isi adet lo pu nangchekroidun nangji, lake recognition pulo, nangchekroidun nangji. Lapen emethang kachari aron dovek nangji pusi lake kitap along, political science akitap along ta ketok. La apotsi lake college kaporhe atum anta lake chinilo. Lapen porhe hete, kitap porhelote lake theklongpo, jok ta chinipo. Lasi non nelitum ke edet kachepereng thuji pulote bang Karbi atum aphrang pen, ilitum aphusar atum kipu, Karbi atum chanri chanjai nangji. Noke, nopak abe chetangte, ku abe chetangte nangji pusi kipu. Seta non abang ke ku ta ot thuthedetlo, nopak ta ot thuthedetlo, ilitum abang ke. Ha kachongdat dam bang adet si kathulaplo nonke. Amethang adet ke che-o tekang nang-ok nangkoklo. Bang atum si dak ke vangthupaklo. Bang atum abang ke vang mesen pu ke theklong. Dak ke chori choar alam athai ta do pu. Ilitum abang ke chori choar alam athai ta avethudetlo. Lake itum Autonomous Council lapen MP, MLA, minister atum kethekthe kechokche pen ajoklo. Anke halatum aphan putot varet akam ta ave anta. Athema halatum aphan kapethe ke lake rat atum ke ante. Lapot rat atum ta kethekthe dolo lake. Lapot lasi rat atum kachepethekji aphansi non ilitum ke keklem lapen ke det monit kachepe-ongji pulo tangte, kachepechanji pulote, osomar ke do nangpo lake. Lasi nelitum chingvailo, lapen pachethanglo, nelitum jongsi election an ta haidetlo pulo tangte, Karbi atum aphan kapechanji akam nelitum klempikpo, lapen alanglitum aphan kapachori kapachoar alam akam abang ke nelitum Karbi lapen Inglong aso atum aphan ke pivekpo lake. Bang aphan ta nelitum kamathaji apor ave lake. Athema bang aphan kopulo mathapo. Bang atum ke America bethe si kedo abang ke. Hadak ta bang minister si cheplangdun. London ta minister si cheplangdun. Aeroplane si kapangjar. Itum rong bethe damlote Karbi atum ke arikong dakran, apini rak prot, lason ta ilitum theklong-oji. Latum si hala aeroplane kapangjar atum aphan kerapdunji pu abang ke lake kachomatha thu ta lake therak thu meme alam. Lapotsi nelitum kamatha thuji ke, nelitum jongsi election hailote Inglong arat atum aphansi klempi chotpo. Lapen lake klempi chotji aphansi ilitum aphan Sixth Schedule nangpidetlo lake. Sixth Schedule nangkepi ke bang aphan langselet li pu abang kali. Hala bang atum along kachingbardunji aphansi ilitum aphan la Sixth Schedule nangkepi lake. Ilitum dak majority kali, ilitum minority dak ke. Minority apotsi ilitum aphan, ilitum ong-epikpo apotsi ilitum aphan nangkepi. Karbi atum, Karbi Anglong, lakh phli ra phokep, suri phokep vet. Bang West Bengal ke million si 90 million lake. 90 million pulote million isi along lakh kep do. Itum ke million isi achitim ta itum ke ledunde la. Lapot hala bang million million ke-ong atum aphansi ili lakh kep, lakh phli atumsi kerapdunji pu abang ke lake chetherak thu ta meme lake, law aron ta lake nangpupe lake, nangrapdun tu puke. Lasi nelitum osomar ke-ong-o atum aphan, bang kep pen non aphrang ke, bang kep pen ake-ong atum aphan nelitum choropo 21 arni. Lapen laso program ke nelitum denglo, labangso scheme ke mo aphi ako klemthubom ilang. Lapen kachoro chot kali, mo nelitum jakong dolote, election hai unlote, election hai heti ke jakong ta avedetji apot. Kachari det kachari ajakong ke ave lake theklorlo. Athema democracy along demos kratos pu alam, muluk ajakong pensi chari nangji pulo. Muluk ajakong pulote muluk atum vote nangpira netum aphan nangpehai hete ha, jakong ta netum avedetji. Lapotsi nelitum jakong kelongji aphansi rat atum aphan ta thanlo. Lapen rat atum jongsi netum aphan jakong nangpilote netum la keduk nei atum lapen ke hala asomar bang kep pen athak atum ta keduk nei atum aphansi sakori ta pi paphrangpo, kam pi paphrangpo, kerap ta rap paphrangpo, lapen kadokave atum aphan ta kerappetji aphansi netum lake klemvekpo. Athema itum jongsi la Sixth Schedule ateng pen klemji pulote ahoklo lake inglong aso atum aphan rap-et un. Athema chubatai si 2013 aningkan master bang 1400 appoint lo. Halaso angbong itum Karbi atum ke bang 70 et kelongdun. Jongsi bang 1400, bang 1400 ta appoint bom asonte Karbi atum sakori kelongle atum avedetji apotlo. Lapen sakori kelong chotji kali, school anta ingpu ang-ungji apotlo. Non ke hala bang akhei pen, ha Guwahati pen, Jorhat pen, Silchar pen van varet amat, bang nogor akethe kethe along kedo amonit atum aphansi dak vang amat, rong bethe ke school lo kethan damji kalilo, dam ta damthu thedet khangjang amat a school ke ingkir thulap non ke. Lo keporhe athai ave amonit atum. Arnisi het ta nelitum dam. Hala Langbirik athoi. Hadak school ta ave, osomar bang 60 bang 100 do pu ansi juirui thangta avedetlo. Lason thakthak si hala Jirka Ingti arong lata haladak Singhason angsong lapen han Kiling anatthu lapen along kaprek kaprek adim ta son Langlokso pethe school kave saiselo. Anke kipu ke quality education pu, kipu ke quality education kalilo, a master ta damthuthedet amat a education ke quality pulote mepik education pulo, mepik kalilo, kaheno education ta avethudet, a school ke ingkirthu-etlo. La apot lapuson kapacheplang puledetji aphan nelitum klemvekpo. Lasi non la January Arkoi 21 arni Dongmukak along kadokave Karbi atum aphan un-an pen amethang ajakong pen inglong arat atum an, Karbi lapen inglong arat atum an hadak nangkedunpetji aphansi nelitum choningrilo. Nelitum nanglitum aphan kepecho kapejunji, phak kethatji pu akam avelo nelitum abangke. Lake hala bang BJP Congress atumsi phak ta thatleji labangke. Nelitum ke phak ta thatthelo. Nelitum ke un ta un-e kethatji ta. Ajak poisa ta ave. La apotsi nelitum kachoningri ke aning, monit atum aning. Nangdun un-edet ta, nangdundet si aning ke nelitum along do pu alam kali tema. Nangdun un-edet seta nelitum along aning doji mene. Lata nelitum choro, lata nelitum chinilo lapen alanglitum nangdunthu un-edet seta nelitum along aning dolote lake Karbi lapen inglong arat ke itum ako rengthu unjilang pusi nelitum ningthelo. Ahok alamlo, kadokave ke nangdunpet un-edetji mene, lasi nanglitum ning oi nangne, nanglitum hem dora Facebook along le langlote la Sixth Schedule Live lapen APHLC Fans pu along nanglitum langlote ladak nelitum program keklembom apot ke theklongpo. Athema live pensi paklangdetji lapen nanglitum lake langbom longpo. Lapen ke halabangso amei along nelitum kachophapon, alanglitum nangdunji pusi pulo, ko-an mane coronavirus pen apot ko-an tong nangdun unji ne pu thekthedetlo. Seta Ladakh pen, Bodoland pen, Nagaland pen, Tripura pen, Mizoram pen, lapen Meghalaya, lapen dak Assam pen amat ta alohi atum, akethe atum nangkedunji alam do. Alanglitum alam ilitum arjulongpo.